CBS yarım fincan 1 litre suyla karıştırılıp gün içinde tüketildiğinde vücudun pH değerini düzenler. Hafif alkalik yapar. Asidozu önler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bakteri, virüs ve mantarlar asidik ortamda hızla yayılır mikrop. Bazik ortamda yayılamaz. Bazik ortamda bağışıklık sistemi, T hücresi, B hücresi, makrofaj daha güçlüdür. Bunu kullandığı zaman bağışıklık sistemi harekete geçiriyor. Normal olarak makrofaj normal zamanda bu öldürücü hücre, ahtapot gibi çalışan dediğimiz her türlü bakteri, virüs ve mantarı yakaladığına yer yakalamadan T şeklinde, Y şeklinde antikor fırlatır. Eğer ki biz bunu normal zamanda %5 aktiftir bağışıklık sistemi. %95 uyku halinde. Harekete geçirebilirsek, seferberlik ilan edebilirsek bağışıklık sistemini, yani 3 hafta 4 hafta sürecekse grip 2-3 günde atlatır. Hemen bağışıklık sistemi şak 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 yok eder, ne varsa temizler. Önemli olan onu uyarabilmek, harekete geçirebilmek. Evet. Asit baz dengesi hafif bazik ortama kaydı mı bağışıklık sistemi hızla hareket eder. Kısa sürede problemi çözer. Böyle çok güzel bir formül geliştirdik. Aloe vera sebeci. Sebeci, sodyum, bikarbonat, C vitamini ve söyleyemeyeceğimiz bazı gizli formüller. Hepsini söyledim. Bazıları kopyalıyorlar. Bizim ürünleri taklit edenler var maşallah. Taklit eden çok.